badde ngubalekerera. Kapinga George. Kuitana chitseko ndichotsekula nanga ndisinukundimva osazandira ndira ganizani. Sisoko. Yanga kama nyumba mwenye mtu. Hiyo nenda? Hiyo nenda. And very good. At 25. Tome neo mtu ndabwera nyumba muno nyumba manga ndapeza mtu wachilendo then ndikula za bwino bwino uganga mwaji bongo uganga mama ndifwa chani Pamenepo. Mai wangu mangozo Rase kutero konanda kutengera malo ano kuti wina mageti masuke ndikuziwise malo omweramo asizanu zija zomango mwera mmaniza se kumwa kumagona pansi uchonchi jase moni mowatu mesa cholinga ndi chimosi cholinga ndija mesa cholinga ndi choti munthu koma ayi kumaona zokumwa koma ndimbali so ya utumiki kumaona kuti kodi tikuyenera kuti koma wachita bwino swati waini sina mlawe ndigonera ujatu basi bumulawa mase ondikumbutsa nkanija inde umaithatha akuenda diweyo ndi zimaite agadi tena nijungamo koma agadi okay koma ndikumasukire mutumike mu tiri mwandu hawire pena amati alidere nkulinga utaenda naye chifukwa choti inu mukachimwa muzirapa kwayi ine muzirapa kwayi chifukwa choti wewe wavomereza chimo lako la mwali yayo osati mowa komano kuti kulakwa kwanga kulakwa kwako komwamowa usakhala bwinoko ineso ndivomereze machimo anga pena pake mazuwa satana eti anandiyesa ndiye mkati mondiyesamo tadikira ndikupeza kodi simesa zautomekeemaziwika pepa jasiyesera imene mtima walasa paso okay pokhala kuti ineyo ndine spiritual father wakwe amene ndikukuphunzisa njira imene ya mautumiki munthu obezi mafunika kuti uzipanga zinthu zina zimene ukatumikira koma uzikapezerako mpumulo komano ndiye monga ine tadikira kaye ukuiona foni iyi ndi special yazikwesi ukuiona iyi mapasta anzanga mandiyimbira pa foni imeneyi tsopano apo anthu akumuzi kumunda fetereza ndende aka Ajewa jama funika namvoti makandi volume mudi. Akuchedwa atuno waini yo. Akoma. Usama masuke kwa mbele kabwera kuje nuchi. Chifua nkhani meja kutango user sisters yoti no magona panse wija. Basi. Amwena. Amase. Ndi amuna yake akazaziwa. Chifua imeno ja yusunga nkope azibwera kuje nuchi. Amuna yake samaziwa. Chifua majeza ato ni mulamu uja. Amuna yake saziwa. Koma I don't think kuti akazaziwa kuti angaziweni ndani. I say sorry madabu ari mwajedwa ari kuti sorry mumakaodera ku factory omweko anaende na mapanga reason sorry akitobweresa mu trailer ndeza kuno kuzimenezo ndimakuza zija kuja ku botolo amachira kusuka ukuona botolo chidepe chomwecho chosambira chomwecho sakusukira mu bwanji kodi mukuthamakira chani masa mujaza sindikuona kuti customer kulibe takhani kaiti chezizo ili zatu komanso ndili ndimawoti timuyankhulewi kodi nkulu ayedo bwanji nkulu wachibale uyu sinake ndiganizani we are partners good why is how are you Mr. Gansan I'm fine and how are you good edo yeah I know I got malo and I'm going ngakukhala kuti nokamuzipa koma tithamango ti olobala mani yeah no za we know agezo ndizani at your service awanda edo uyu ndiganizani okay why is manwanga
Oh. Wise man. Wise man. Mutumiki. Kodi navadi. Ati ndirabusa kodi. Usamuone Jonji. Zazikulu zikuchitika. Alinchikoka. Ndi nyamata wanga uyu musadabwe kuti iyakoneka wankulu ineyo ndikuoneka mwana koma ndi nyamata wanga ngoti aliyense ali ndi daliso wake. Anadalisidwa ndi dazi, nadalisidwa ndi imvi. Kuzoza kumasiyana. Mwaona? Ndose kuti ati zoze ndili mozi. Nga mukayankhula malilime amasulira ndani. Zavore tingoti mwe mpingo wakulu. Zinthu zikupepuka masiku ano chifukwa choti ana oti olopathupi pa olo imvi alibe. Dazi alibe. Ine prophet mphamvu mwaiteka kuti mayambira ma stages sizona zimenezo okay uyu iya manika ya mpingo ndi matiba uyu mmene ndakambiramo kuti ndi nyamata wanga ndiye ndifuna kuti ndimpange introduce kunoku akulu wa nyamata wane pacha mati akafuna mowa azingobwera kunoku azimwa muzimulemba biru muzinduza mpingo chabwino ndimafuna ningozo umalola sindatu umalola nanga ino timacheza tu zisono zakunoko sizigwirizana no muzitipeza nanga si tumikisi ufunika uchezi tumikireni munthu ineso napemphera kumene wapanga izi kuliswa nthu amapempheraso chakhumiso amaperekaso nawo mamuza mkulu kuti izi zimaoneka zoyipa chonchi chifukwa chokuti zimaonekera kwapala anthu ena akupanga zoopsa tikuposa izi yeah. Kuti minibus muja uzichita kuziwa kuti zathui fungo likumvera usiku watamba kwambiri koma iwo aja samve mvera fungo choncho amuoneka bwino kuti atuzazi azitumika kutamba kunja okay mpingo watu checha njiri kuti ifeyo tilibe mpingo tangopeza malo tangoyambako ni foundation ndi apa pano ntano muno koma zioneka zoti amwene mpingo ukukula chikundisangalatsa ina kubwera kwambiri ndasikana ndiye maziwa asikana aja imakhangati nyambo ndiye kuti miyezi imene ikubwerayi anyamata swazibwera sinangakhala kuti akusatira kwa asikana ndiye tiza akanthirana kumakondula livi ulemala ano pakhoti pali asikana anthu amabwera maluwa anthu aja ni maluwazi ziko likupanda iyo aja mbwezi oloti kusamba tisambira ndikasambe kuti agana ndoni ujeni madam simunaende nawo lero hayi amene aja sinaende nawo kungoti madam ndiye kuti maibusa tetere ayi mukangati mudabo bwana mukangati mudabo bwana ndimatumikira nawo nakasi ndizakuzabe ndizamuzabe koma lero amene ajawo sakupeza bwino kodi okay ineyo ine mani panga confuse so banja sogolera ndiyani inetu mkuluyu anyway poti ngozi customer ngozi mabwera somola tu kuna bebe no ingolowani ndupeza mabavu ndubwera awubwena ngozi nditicheza ningothandiza pacheza babo okay mabaya kuchuluka atu ndoti ndimwamwe kwa uyu ngozi ndimwamwe kwa uyu okay ningothandiza chabwino tipeza mimi okay ndachita mwairo wapanga mwayi wanji kingozi wakubwera ase kubwera kaye fulumire nanga kamene simunandiuze kuti ndiziyitanisi izi ndiye ndingochedwa nazo izi mina akabwera achina mulamu welcome mula yes umafika sokuno iweyo tuzidabwa iweyo ase ndijani waini wafika waonepo anteberi ndini nteberi nteberi ndamene wandibweresa amene akugula wayi ndimamufuna amene nteberi si mwana panja pageti paja nakupezeka kuti akuthamanga ndithu ine kumuyimisa kumakanika kwipo
alipo mucheza I think wapita kujensa wango kujensa nali pena vacation wamenya so ma drinks then fund kale udi ndivilile nditu uzienda tuliyo banje asi suzi walongo jinga bweli basi kumakhala fit ntezo Mafizo ndio mafizo yako moa amen mafizo ni mwazi magizani mafizo ni moa koda ati nawe ndio kumapanga zopempheresazo ni mapanga naye limwazi nthawi zino okay muda kuti muli ndi vuto kuti itana kuti mutaka zozizwa tizochitika wapanga chibwana ala nyamaso koma no awa mwina poti nneneli pakwawo samapanga koma ndio wapita kuti kontebe ati ndi mwana mkulu yetu ndi mwana That's all. Makana kuchena kucha nyimbo wanga kucha makana ngati maneba I'm tendi ije alikuwa sister wake na Yesu nabo ni sister wake ndiye alikuwa sister wake na Yesu makana ngati nyimba moja aido enongo fusi sinanga abona ngati mulizaga ndi madawa oti azaga zilimo nditu mukazachimvesa chibale nde zomwe na ndimakhala ngati kwa sister wanga nawa ndi amuna chibale basi anapaka mozi zabi ndi zabi makhala kwa sister wanu au ndi amuna ake sasa makhala kwa wachipoti sister wana anakwatira asio nakulandira nase muzifika bana andipani azifika obaniteledo ndabana panga introduce ndenda muzote azifika kole modali kuti ko ndipo tu ali kuti kombusa kuli ndio khala kutoe iyo alipo akulipira ndiyeyo maza leo ndipande ntaya kole yari maza leo muntu mazi ya bwino zitavuta kule nthawi nake si ndi mutandipanga ndilawe ngati ndi osanyeza ningopanga check ningochefa ndikagale check kudeko phone yake ndi anaisia si anda alikonko mumuze babwera anthu akumuyang'ana mwamfuna kwambiri monga zibambo tizicheza ndiye mukamabwera kuno mumatiuza akuti wapita tuti atu wapita nduza kitchen ngati wapita ro Thamanga ndani uyu mkulu nzitebe atu wapita utubuka Thamanga wabere insana kusazike phone yake tu atu wapita awenda mo Thamanga mbili Thamanga hapa nyamu Thamanga oyo Thamanga sinozo akuti wapita uteko ine sana nsanzike ndene kuti wasa kama na yetu package ya watu wanaitwa Thamanga hizo zile Thamanga zifanya Mafizo mimi na Mafizo si awasa mpaka Mafizo kwa kono kazo kazi tukapasa apita kwa mano palipo pomwe akukatumikira